Ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст ТЭФИ регионы финал фыццаг хатт цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Конкурс у юбилейон, сарӕзтой йӕ дыууынӕм хатт. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты жюрийы уӕнгтӕ, ӕркасты архайджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Кадджын уавӕры мадзал байгом кодтой абон. ТЭФИ регион арӕзт у фонд Уӕрӕсейы телеуынынады академийы хъӕппӕрисӕй бӕстӕйы дзыллон информацион фӕрӕзтӕ бастдзинад ӕмӕ нымӕцон рӕзты министрад, республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады ӕххуысӕй. Ӕдӕппӕтӕй куыстытӕн аргъ кӕндзысты 18 номинацимӕ гӕсгӕ дыууӕ тематикон къабазы информационное телевещание ӕмӕ просветительское и развлекательное телевещание. Ацы аз конкурсмӕ балӕвӕрдтой 438 куысты, йӕ архайджытӕ ӕмӕ уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы егъау ахуырадон программӕ. Ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр арӕзт цӕудзысты санитарон домӕнтӕ ӕмӕ эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Несмотря на то, что погода чуть-чуть дождь. Боныхъӕд кӕд фаг хорз нӕу ӕмӕ къӕвда уары, уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ам хъарм у, ӕппӕтдӕр цӕудзысты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕм горӕты уынгты тезгъо кӕныны бӕсты. Дзӕуджыхъӕу тынг рӕсугъд горӕт у.